парбастаан кибірнің. Ӱзӱлбес тамыр ӱчӱн, ӱрбес чурт ӱчӱн. Сек. Улуғ хаҷыларның сӧстерінҷе, улуғ алыптарның чолларынҷа. Оба тастарның аразында ӧсіле тур. Ол ікі талай суғ хазында тадар чонның алыптары тӧреен чирі. Тӱбен халых тадар чонның чуртазы. Иренек матыр тадар чонның чулазы. Тадар чонда улуғ алыптың чулазы. Тадар чонда улуғ алыптың сӱмезі. Хызыл чирде улуғ хосхынның табызы, улуғ алыптың чылғызының кістені, улуғ алып оба тасха хулбылып, тадар чонның чуртазын хадағлап, тадар чонның чуртазын хадағлап, Тадар чонның чуртазын оңдайлап. Мин кізілеңер пастирға сағынчам, чох, поскольку пу телекейдегі чонның тархынын кӧрзек, историязын или идейказын кӧрзек, хайди чон позын оңарча, андағ ох аның илде, халыхта позының аразында палғалыстар пӱтче. Пу античный тусту гректерні сағысха кирзе, олар кізіні оңарҷаңнар, пу чир ӱстӱндегі парҷаң нименің синін пирҷең ниме тіп. И полған на кізі позы ол синні пирче, позының кӧрізінең, сағызынаң. И полған на кізі, хайди орыстап тізе, равный над равным не имеет власти, чізе. И полған на кізі арон пос алынҷа, позының сағызы пастыра, тігі пу палғалысты пӱдірҷең. Ам наукада чоохтапча, кізі иді, вот, чирінедең пӱткен идібіс пістің чізе. Ол 80-90 процентке прай суғдаң. Суғ пістің чонның кӧрізінең, ол пу ахчатхан суғ ниме нимес, а суғ, улуғ суғ или суғдай хан. Ол, ну, орыстап тізе, вакуум. Амғы наука, Эйнштейн, Бор, Планк или пасхалары даа таныхтапчалар. Вакуум ол кӧңде нимес, пустой чізе, ноль, а ол тігі ниме, суғ осхас, ол обладает упругими качествами, тіпчелер. Вот пістің чонда чоох пар. Чабыс таа полза, таам пар, тайыс таа полза, суум пар. Полған на сӧӧктің, полған на родтың позының тайыҷаң таа пар. Так, чабыс таа полза, но ол аның сӧӧк таа. Или сӧӧк чолазы анда. И полған на родтың, полған на сӧӧктің позының суу пар. И ол полған на сӧӧк позыны суғда иртіріп, позының суунда иртірҷең. Аннаң сағынчам, ну, ӧӧнінде ызых чирлерге саналҷаң суғ пилтірлері. Хайда или чол піріккен орыннар. Алай тағ аразында холлар пірікчеткен орыннар тігі. Тиктең нимес пістің пу тӧстерні ағастың развилказы, вот азыры, азыр ол хағбаланчатхан ниме орын. Анда кӱс чыылча, ол нимелер. Аннаң піс пу Ағбан суғның пилтірінде иткенібіс, ол, сағынчам, орта, и Енисейнің тігі кірчеткен орнында. Пу Ағбан суғнаң кем суғ пістің чонның, хайди тирге, суғады, піске чуртас пирчеткен ӧӧн тамырлар, пу Саян тағнаң сыхчатхан. Так вот, пілчем, что пуға чоғыл, а халас ізінде ниме? Айран. Айран ма? А. А ӧкпе сухпинчаза ба? Ана суха. А. Ржаной хлебтің, е? Бородинский. Пістің сухтайығны иртірерге хара пуға салҷаңнар кибір оңдайынаң чізе. И сухтайын тілем иртірбеҷеңнер, 7-10 чыл аразында пір хати иртірҷеңнер. Изерілістері пол сыхса, суға сайылып, чон муханчатса, тігі сухтайын иртірҷеңнер. А пістің иң пастап сағыба килген 96 чылда сухтайын иртірерге. Пу сабыхсыпчатхан оңдайнаң чізе. Анаң мин чочып парғам, анаң ол полған на сабыхсаан туста ол сухтайы сыхла килче, сыхла килче, сухтайын иртірерге, сухтайын. Анаң пір чыл че іди муханғам, анаң сыдап полбин, сабыхсыпчатханда, хатабох килгенде сухтайын иртірерге. Тіпчем, пістің пуға чоғыл, хайдаң кӱзібіс чоғыл андағ тайых иртірерге. Анаң кинетін мағаа кӧзітчелер. Халасты піди ууп, халастың пуғаның омазын идіп, чағып, иттең аны тыхтап, позыдарзар тіп кӧзіт пиргеннер. Анаң аны кӧзіткен соонаң чарым чыл че тимненгебіс, анаң тідінібіске тідінібіскебіс иртірібізерге, ол Сухтайах, иң улуғ тайахха саналҷаң хакас чонның тігі. Мына тілем аны итпеҷеңнер. Но раз піди кӧзіткеннер, раз ынди итірчелер, анаң вот тідінібіскебіс. И пастағызын 98 чылда иртірінген полған, полды ба, иртіргебіс, алай 97 чылда, уже ундупчам анзын. Вот анда пастағызын иртіргебіс пу оңдайнаң. Хакас чонның кибірлерін істес сыхханда, сурығлар хайдағ-да килген. Анаң Суғтайыннар чох парысханда, іҷемнең сурам, Суғтайла ноо полча. Ну, чоохтап пирген, ноо пістің чоохтап пирген. Суғтай итчелер тіпче, ол туста хаҷан сайлар пол сыхсын ол суғда. Суғ тасса піди, хаҷан хыйал читір сыхса чонға. Кізілер сайға сыхсалар, ӱреп сыхсалар, суға сайын хайди тіпчелер. Анаң ағаа хоза чоохтап пирген, суғлардаңар парлар тіпче, ээліг суғлар тіпче. Хайларында тайах сыбыра идіг кирек. Піди оңар парғам, аны чоохтаан. Пасха суғлардаңар пілбинчем, но ол даа чох полған. Вымачивать надо. Полғанын ла пос кӧңнінең килче, че мында иртірчетсе, оңдайлы иртірерге кирек. Оңдайлы, кем-де пастағҷы поларға кирек, кем-де алғысчы, кем-де, то есть, прай сағысты пастап оңдайлап алып, но иткен нимеде уже ол тайаға килген чон тігі араласпин, чараспинчатса ла, лучше хыйа пастырыбызарға, не, чем араласхан чарда. Так, кто хочет заниматься шашлыком? Мынаның. Тастан. Тастан, да? А что, кылдызың ма? А мин адазың ма? А? Мин адазың ма? Чох, ізігілі полза хандыр полар. Мин чем иди сразу сұрап иди азырадым. О, чаа, піди чох турам, піди ол тадинге. Стана. Молодец. Тузы астынҷах, я. Ну, посолить можно. Полған на тайых, ол орыстап тізе интимный момент. Поладыр, ну, ам піс кізі кӧзіне охсанчабыс, чаратчабыс. Пасха ниме уже піс истілминчебіс. Пу тайығларда даа полча хайдағ-да тайығлар. Прайзы чарир позыдарға, суурарға чарир, парлар, хайда уже истілминчезің. Истілминчезің ок, хайди тидір, ӧӧркілер чаратпинчалар. Связка, где-то связалась, не чем, что Андағ сӧс пар, ие. Но вот идіп алған. Кізілер идіп алған. Тадарлар парғаны ӱреттік кізі. Может, его немножко так сбрызнуть? Я говорю, не дам, она говорит, тряпка есть. Чё? Я говорю, не дам, ты говоришь, тряпка есть. Не дашь? Мгм. Жадно. А? Жадно. Чилме. Чилме. Символ, полный символ, я. Где они раньше жили, я знаю. Вот через железную дорогу. Ага, я знаю, где раньше жили. От салибіс па мында. А? Не. Так. Треножник алтында. Чё, Петя? Ниме тіпче? Костре. Хайда? Чоғыл ма? А, пень хыринда, пень, пень, пень. Хазахтап. А? Я думал. Хазахтап пілбинче ол. Тӧкпес анда турча, тӧкпес хыринда. Сказали, так я вокруг себя ищу. Хайди парарға. Талханны тин пер салыбызим. Сыр орнына. Сылах орнына. Чоныбыс, малыбыс хазых турзын. Кассет кирек пе? Чох. Мына. Чатхан Кем суғның ээзі. Сек. Прай сірерге кірчеткен суғларның ээлеріне читіріңер. Сірерге тоғасчатхан суғларның ээлеріне читіріңер. Пеер хығырчабыс. Той-пай иртіріп, сірерні улуғлап, сірерге пазырарға килдібіс. Мына мында, мының алнында пазырған сообыс соонаң ӧӧр килбин тус ирт парды. Тепсідегі ниме пар, пілче пар ма? Ана, піс чіп чатхан ас-тамах салчабыс. Сірерні адап, сірерні улуғлап, сірерге пазырып. Кирдегі тамағыңар ічіңер. Я. Ана, сурыныбысты хыйа итсеңер. Ирніңер чағлығ ползын. Сірер тых полза, піс тее тых поларбыс. Мында ба? салған Тем суғның ээзі, Хара талайның ээзі. Суғдай хан, прайзыңарны адап, сірерні улуғлап, сірерге мына ызых ысчабыс. Тайых иртірчебіс, алыңар пістің сыйыбысты. Сӧӧк, сӧӧк, сӧӧк. Прайзына читсін иткен тоғызыбыс. Тайға тағларны аралап, чарыхтаң чарых суғ ахча. Ханат сабынған хус чіли, пулутта тіре учухча. Ханат сабынған хус чіли, пулутта тіре учухча. Тохтабин ахсын чарых суғ, айланчых чирде тудылба. Сині сағыпча пасха суғ, азырых пірдее халдырба. Кӧксімнең сыххан чиит ӱнім чарызып синің халбазын. Кӧленер кізі